Rıfat Ağa nerede? İçeride değil, yazlık salonda. Baba. Gülümser'in kızı. Nereden çıktı şimdi Gülümser'in kız? Buraya gelmiş. Nereden icap etmiş? Terk edilmiş ev için gelmiş. Fatma evi de Gülümser'den kalan arazileri de kızın üstüne devredecekmiş. Anası koruk yer, kızının dişi kamaşır. İşin içinde Fatma da olsa, arada biz varken alması zor evi. Zor olmalı. Anladın? Gereğini yap. Yaparım da kız İstanbul'dan çıkıp geldiğine göre işlemleri başlatmış olmalı. Avukatı da bizim Hidayet. Sen Hidayet'le bir konuş. Gerçi o bize sormadan devir satışı yapacak hali yok. Ama eğer öyle düşünüyorsa selamımı söyle. Anladın? Kaldırmasın beni yerimden. Anladım. Söylerim de ahali duyarsa ne olacak? Kızın buraya gelişi hiç iyi olmadı. Kurcalamasın geçmişi. Şehirli o, buralı değil. Bir heves gelmiş. Bakar eder, çeker gider. İnşallah dediğin gibi olur. Kızı da Gülümser gibi dik başlıysa işimiz çok zor, ben sana söyleyeyim. Demek Gülümser'in kızı ha?